i wakken ur ntettu ara, wagi d asaru amecṭuḥ ara d-xedmeɣ tura. Aql-aɣ d ass wis 27 seg yebrir 2019, di Tmizar Uɣerbi, di taddart n At Ɛebd, taɣiwant n Tizi n Tlata, di temnaḍt Iwaḍiyen. Wagi d axxam aqdim, lejdud iwerten i Ben Saɛada. Ben Saɛada-agi d isem i d aɣ-xedmen Iṛumyen en 1893, asmi xedmen kksen les noms patronymiques, nekkni qqaren-aneɣ At Ɛli u Lḥusin. Donc nettabaɛ tawacult neɣ adrum n At Ɛli u Lḥusin, en 1993, semman-aneɣ Ben Saɛada. Ḥaca Saɛid i yellan, jeddi Saɛid i yellan, semman-as Ben Saɛada Saɛid, yesɛa tlata warraw-is, Ḥmed, Ɛli, Muḥ Saɛid. Donc Ḥmed, Ɛli, Muḥ Saɛid-agi d arraw n jeddi Saɛid, ilul en 1865, wagi d axxam-is, d axxam-nsen. Netta, jeddi Saɛid, yella di taddart taqdimt i yellan, umi neqqar taddart, taddart s teqbaylit d tudert, donc anida tella, di taddart n At Ɛebd. Voilà. Wagi d axxam n jeddi Ɛli akked uxxam n baba Ḥmed. Sɛan gma-tsen wis tlata, isem-is Muḥ Saɛid, d wagi d axxam-is. Wagi d axxam-is, Muḥ Saɛid-agi yetɣerreb di Fransa, il est expatrié, yuɣ taṛumit, yesɛa arraw-is di Fransa, yemmut di Fransa. Donc, jeddi iwret axxam-agi, asmi ferqen, netta akked baba Ḥmed, baba Ḥmed yewwi axxam-agi, jeddi yewwi axxam-agi, d axxam n gma-s. Tagi, donc, ad wen-d-iniɣ kan amek i sen-neqqar s teqbaylit ɣur-neɣ, kul yiwen amek i s-yeqqar, mi nekkni s teqbaylit axxam akka i t-nettprezenti. Tagi neqqar-as amnar n tewwurt, d amnar n tewwurt, ɛla ḥsab tewwurt n bab ddar, nekkni neqqar-as tawwurt n bab ddar, s taɛrabt d ṣṣeḥ bab ddar, mi nekkni akka i s-neqqar, wagi d asqif. Tagi d tawwurt n bab ddar, beddlen-tt tagella zik, besɣar, tuɣal buzzal. Kecmeḍ ɣur-neɣ, nekcem d afrag. Neqqar-as afrag. Afrag-nneɣ zik cfiɣ-as-d asmi yella n wakal, nuɣal nexdem-as ssiman. Wagi werɛad cfiɣ amek i xedmeɣ-as les repères, mi ruḥeɣ ɣer lexla, d tizwa, dagi ttwaliɣ iṭij dagi. Donc, je vais présenter en commençant par tazeqqa. Tazeqqa, neɣ la maison principale. Tagi, justement, i yewret jeddi. Mbeɛd ixdem-d une extension en 1964, texdem jida une extension, asmi yemmut jeddi en 1965, jeddi-agi isem-is Ben Saɛd Ɛli, et il est né en 1914, il est décédé en 1965 à Lille, yemmut di Lille, l'Aɣrib. Donc, tagi d tazeqqa i yewret. Je vais la présenter comme ça. Donc, d asqif, toujours yella usqif. Mbeɛd, nekkni zik nesɛa dagi lkanun. Donc, il se présente comme un cheminée. Nesɛa lkanun. C'est un cheminée. Donc, ad nekcem ar tzeqqa. Ma tkecmeḍ ar tzeqqa, tizeɣwa yakk n Leqbayel i ixedmen, tkecmeḍ adaynin, ça dépend kul adaynin neɣ meqqer. Annect ila, yesɛa waḥed 10 lmitrat akkaki, ur tettwaliḍ ara ṭṭlam, donc zemreɣ ad kecmeɣ. Mbeɛd dagi, zik nesɛa lmedwedat, tlata lmedwedat, yiwen, sin, tlata. Tura nreggel-iten, bon. Yella dagi yiwen lmedwed, wis sin, wis tlata. Mbeɛd dagi nesɛa ikufan. Zik nesɛa ikufan d imeqqranen, ikufan à peu près annect n l'arcade. Sin kiki ikufan d imeqqranen. Parce que jeddi ixeddem mliḥ tafellaḥt. Tagi d taɛrict, bon, taɛrict, llan wid i s-iqqaren takanna. Juste kan akkaki yesɛa une petite baie. C'est une petite fenêtre, llan wid i s-iqqaren takwat, ansi d-ikeččem ubeḥri, ansi d-ikeččem ciṭ n tafat. Sinon, il y a pas d'autre baie. Tella tewwurt, donc tawwurt ansi d-tkecmeḍ ar tzeqqa. Yella udaynin, umbeɛd llan dagi sin ikufan, après llan lmedwedat anda ttilin lmal, après tella teɛrict dagi, nekkni neqqar-as tasya. Tasya, c'est le mur principal, la façade principale, face à la porte. Donc tasya dagi, tilawin, ma akken tesxef tmeṭṭut di tesga, généralement ma d-awint tislit dagi tesxef dagi, dagi tettɣima. En même temps, tikwatin-agi xeddmen-tent i uẓeṭṭa. I uẓeṭṭa, anda zeṭṭen ibernyas, zeṭṭen isem-is, tiẓerbiyin et tout. Donc, ssexdamen bac ad cidden ɣur-sen ifeggagen. Mbeɛd nekkni, avec le temps, xeddmen tirfiyin. Tirfiyin-agi n usɣar, i melmi kan cfiɣ-asent-d mi tent-nexdem. Décoré, bien sûr. C'est le travail de femme. Voilà. Mbeɛd wagi nekkni neqqar-as ddukkan. Ddukkan d adekkan, c'est une banquette, teṭṭef akal, parce que derrière, il y a un talus de terre. Derrière, d'ailleurs, c'est un cimetière. Nekkni deffir uxxam-agi d cimetière, voilà. Wagi d ddukkan. Adekkan neɣ ddukkan, kul yiwen amek i s-yeqqar. Mbeɛd dagi, deg umkan-agi, nekkni nesɛa tlata icbuyla. Wid i s-neqqaren Qsed, Nekkni neqqar-asen icbuyla. Acbaylu-agi yettawi 120 litres, mbeɛd yella yiwen 80 litres, yella yiwen 60 litres. Kkseɣ-ten-id, ara ten-id-rreɣ s amkan-nsen. Mais wagi d acbaylu. Acbaylu n zzit, parce que ukessar, il est fixe. Pourquoi ? Parce que la matière i yettawi, c'est une matière tellement nécessaire, primordiale. Ma yerreẓ ucbaylu, kullec iruḥ, truḥ lɣella n useggas. Donc c'est pour cela qu'on le fixe, c'est pas comme l'eau. Dans l'eau, nesɛa tasebbalt. D'ailleurs, ma terreẓ tsebbalt, c'est rien, aman baṭel. Mais tandis que zzit, ma yerreẓ-ak ucbaylu, ma yella 120 litres, truḥ akk lɣella n useggas, truḥ la richesse n useggas. Voilà, c'est pour cela qu'on les fixe. En même temps, ukessar, d'ailleurs, s trumit qqaren-as l'amphore. Ukessar yesɛa ccɣel, il est pointu. Bac ad yejmeɛ la lie. Bac yejmeɛ la lie, c'est pour le vin. Bac yejmeɛ meqqar abali. Voilà. Donc, dagi zik nesɛa lkanun. Xaṭer ukessar di berra-agi, c'est une cheminée, dagi nesɛa lkanun. D'ailleurs, nɣelq-it, ad iɣleq. Mais sinon, tagi nekkni neqqar-as sajdat lebni, presque d ajdid, xas 1920 et tout, mais yebna bien, c'est-à-dire s usɣar lɛali, neqqar-as, isem-is, asalas alemmas, neɣ isem-is, tagejdit. Tagejdit, toutefois, texdem s usɣar n wajdid, c'est-à-dire c'est du bois usiné. Voilà. Donc, ad neffeɣ. Acu yellan di tzeqqa nniḍen, balak nettu. Cfiɣ kan yemma tettɛelliq lebṣel dagi. Dagi txeddem yemma ɛlaq lebṣel. En même temps, il y a un détail. Il y a un détail. Il y a toujours dagi le nid de l'hirondelle. Voilà. Il est toujours là, je pense. Voilà, il est là. Il est en haut. Il y a toujours un nid d'hirondelle. Je me souviens parce que la porte est toujours ouverte. Donc l'hirondelle, il circulait. Tleḥḥu deg wass, tettuɣal, tleḥḥu, tettuɣal. Donc tura surtout lawan-agi aql-aɣ di tefsut, atan nid d'hirondelle. Ma d-ɣlin alqan, nettarra-tt afrux-nni ar daxel. Uma, c'est bon, mi lḥewṣit umcic deg tewwurt. Voilà, dagi tazeqqa. Dagi d addaynin, addaynin yettawi lmal. Bon, c'est pour monsieur l'écurie. Mbeɛd dagi, nxedm-itt-id, ccɣel c'est une chambre secondaire. Chambre secondaire, c'est une chambre en plus. Cfiɣ c'est une chambre, mais on n'a jamais eu de cuisine. D'ailleurs, nekkni nessewway ɣef lkanun. Mais zik nessewway dagi ɣef lkanun. Tagi d takuzint-nneɣ, rien de spécial. Simple et modeste. Voilà, wagi, tagi d takuzint. Après, wagi d taḥyaṭ. Nekkni nettɣima dagi, cfiɣ nettḥucc asellun, akk ad t-yeɛfu Rebbi, baba yemmut en 2006. Bon, taḥyaṭ. Umbeɛd, wagi, taxxamt ar da. Dagi nesɛa tisebbalin, nesrusu tisebbalin dagi, tisebbalin n waman. Parce que zik ttagmen i ttagmen, taggara nesɛa un robinet, mais zik ttagmen i ttagmen, nesɛa tisebbalin. Wagi d aberray, bon, aberray d aqdim. Wagi neqqar-as dderb. Tura dderb-agi, nekkni nesla-t, taqbaylit-nneɣ, nekkni ɣur-neɣ di Ccerfa neqqar dderb, mais apparemment dderb, dderb, parce que s taɛrabt c'est quelque chose iṣebḥen en soubassement, en entresol. Kecmeɣ ar ɣur-s. Voilà. Mazal-it yeǧhed, yebna s wakal. Leḥyuḍ-agi dagi, c'est des murs construits en terre battue. Sɛan la moyenne de 50 à 60 centimètres de largeur. Voilà. Une vue panoramique sur la montagne de Djurdjura. D'ailleurs aussi, c'est une chambre, donc une chambre secondaire, chambre. Après, les extensions, xeddmen Leqbayel, ssalayen toujours taɣurfet. On dit taɣurfet, c'est un étage, donc tiḥyaḍin, neqqar tiḥyaḍin, les escaliers. Le décor-agi nettwali toujours s briques, c'est un balcon réalisé en briques. La toiture en tuile. Tagi d tazeqqa-nni n Baba Ḥmed. Wagi c'est un petit balcon. Tagi d taɣurfet. Bon, taɣurfet, c'est une chambre située en surélévation. Cela veut dire un étage, en étage. Voilà. C'était ma chambre pendant plus de 20 ans. Voilà. C'est la vue que j'avais. J'avais une vue imprenante sur la montagne de Djurdjura. Épicentre, tlemmast n wedrar n Djurdjura. Ttwaliɣ-ten d agelmim et tout.